Sombong, nyapa kadi aku, paling berkuasa, paling kuat, paling sakti, mau menguasai seluruh kerajaan di sekitarnya, seperti kerajaan Ratna Dwipa, Windupura, dan lain-lain. Hanya kerajaan Mertabuana belum bisa ditaklukkan secara fisik. Hingga ia memakai cara kotor berupa pengliakan hingga putri satu-satunya, kembang kerajaan Mertabuana, Diah Mertawati, diteluh sakit tanpa ada balian yang bisa mengobati. Karena merasa kebingungan, maka putra-putra raja sepakat mencarikan lagi orang pintar di mana pun berada. Berita itu didengar oleh Patih Agung, dilaporkan pada sang raja, maka ia diperintahkan untuk mencegat bersama anaknya, Raja Buduh, demi kepentingan anaknya yang perempuan. Atas perbuatan kelompok Waringin Sungsang, Raden Wirajaya nyaris kehilangan jodoh, Wiradharma dengan Wirajaya nyaris saling bunuh memperebutkan liku. Namun, hari naas untuk Raja Waringin Sungsang yang akhirnya terkena tusukan keris Wirajaya dan Wiradharma hingga tewas, suasana pun menjadi gaduh. Atas restu Dukuh Banyu Biru memberikan pusaka manik kilat bumi, seluruh putra-putra Mertabuana terselamatkan termasuk kesembuhan putri raja. Paguyuban Drama Gong Lawas, Ketua Anak Agung Gede Oke Aryana SH MKN, penulis naskah Jero Dasaran Suyatnya, penata tabuh Ida Bagus Kartika, Sekretariat Puri Gandapura, Jalan Gandapura nomor 11, Kesiman Kertalangu. Dan hadirin, marilah kita saksikan bersama Manik Kilat Bumi, persembahan dari Drama Gong Lawas, Paguyuban Peduli Seni Drama Gong Lawas Patsmagol Provinsi Bali, Puri Gandapura, Desa Kesiman Kertalangu, Kota Denpasar. Hadirin, selamat menyaksikan. miwah para pamiarsa sané wangiang titiang. Pinaka purwakaning atur arsa pangastungkaran titiang. Om Swastiastu. Atur puspanjalin titiang. Pinaka panglantur sembah titiang sareng sami saking paguyuban Drama Gong Lawas. Rasa angayu bagia aturang titiang. Duaning ring rahina mangkin, sida titiang atur nayah marupa sesolahan Drama Gong. Sakéwanten, sadurung titiang aturang sesolahan puniki, lugrayang titiang nunas geng rena sinampura. Duaning janten tuna luih, munjuk lungsur antuk titiang aturang sesolahan puniki. Pamekas, sahananing makakirangipun, ledang arsa, ida dané para penonton sareng sami ngampurayang. Para penonton sareng sami sané mustikayang titiang. Mungguing carita sané praya katur ring rahina mangkin. Boya nénten tios. Wantah mapiteges. Manik Kilat Bumi. Manik Kilat Bumi. Manik Kilat Bumi. Asapunapi mungguing daging caritanipun. Ledang arsa, ida dané para penonton, atur titiang nyaksiang kalih miarsayang malih bos-bos. Dumugi malarapan pasuécan Ida Sang Hyang Widi Wasa, sida antuk titiang ledangan pangarsan para penonton sareng sami. Sios ring punika, mageng yukti pangaptin titiang. Jagi nunas puara-warah lan piteket-piteket. Mantuk ring sang sujana sané kabaos pradnyan ring sajeroning drama gong. Lamakana wénten anggé titiang sesuluh lanturang pamargin titiang kapungkur wekas. Para darsika sinamian, kadi punika murdaning atur titiang. Moga riwastu malarapan pasuécan Ida Sang Hyang Widi Wasa, titiang sareng sami saking paguyuban Drama Gong Lawas, ping kalih para semeton penonton sareng sami, sida ngamanggihin karahajengan. Dirgahayu, dirgayusa. Om Santi, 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 Om.